Ngani, maray pa, aramon niya to unyan sa DCGB. Nata, ano man dapat kong maaraman dyan? Ata, magdaog kita. Aramon niya to ang kakaibang mga informasyon, mga istoryang mapapakinabangan baaguan panguntuhan. Totoo yan! Uya na ang programang Aramon Yato digdi sa DCGB. Kaiba si Mardela, Aramon Yato. Kung kita nagmamaot, magkayon na palibot, dapat kitang makilabot. Para sa kauswagan, kan sa tuyang banwaan, kita gabos magtarabangan. Karahayan paurugon, parte niya to gibuhon, mga kabutan sa tungsungon. Pangapunan sa mga mamahan, makisumaro sa programang kaibuhan, para sa katoninungan asing kaginawahan. Pangapunan sa namamayaw kan banwaan, ibunan serbisyong tunay na linalauman, na mapapakinabangan kan kadaklan. Bagadugan, good morning, good morning, good morning. Good morning po Luzon, Visayas, Mindanao. Welcome sa programa. Aramon niya ito na bungal daw na ini mga tugang nin Friday. Sabi nila, thanks that it's Friday. Ay, sabi man kaniba, ay salamat. Biyernes na naman. Diba po sa mga kababayan natin, mga birthday celebrators, happy birthday, many returns of the day, more life, prosperity, and happiness. Asin sa mga kapa natin Bicolano, kapa Albayano, kapa Bicolano, mabuhay po ka mo, mabuhay ang bansang Pilipinas. Mabuhay ang ika-128 araw ng kasarinlan. Ayan, unang bungal daw. Kaya sa mga kababayan po niya to, ayan, namnamin ang dulot ng sakripisyo kasatuya po ng mga ninuno. Ha? And ngunyan na nampang kita sa man iba-iba pong klase nin mga hagyat, iba-ibang klase nin laban, siguro gamiton taan tama. Ha? Ngani po na mas makatabang kita sa komunidad, sa nasyon, ngani pong kita umabante. Kabayan ako pa sa nalingkod, Mardela, dahil iba, salit sana. Pero tiyan, sinibahan mo kita hanggang 12 o'clock sa mga istorya, mga pangyayari sa palibot kasabay po dyan siyempre ang bulos ka ng impormasyon na magaling sa loob sa pagigan Mega Force Patrol. Yan po dyan kasabay niya to ang yan at sa muyang Field Commander, Chief of Reporters, Jimmy Nasalita sa 3rd District, Pading Jomar Bien sa 1st District, yaon si partner Alar Mario sa City Hall, asin sa sur na parte ka mga barangay sa Legazpi, Joshua James Vino, Daraga Area, pagkatapos yaon man si Karen Ala sa Capitolio Provincial, Baby Angel Mostasa sa Regional Center Site, asin sa Legazpi 4th District, asin si Henry the Boy Mata, asamuyang mata ng DCGP sa kalsada, piloto po ng mobile, yan po dyan panagos, and ready, mga tugang to respond in any emergencies. Lado technical, siyempre yan po dyan, Kuya Jun Napolis. Yan man si Jerome Nico Martinez sa DCGP Social Media Department, ito yan pong IT. At siyempre katuwang tapuan, ito yung mga OGTs from Sorsogon State University, sina Joven Lloyd Ingalia at saka si Carmel Hervera. Sa newsroom, siyempre, Papa Mars Angel, siya po dyan, sina Jenny Balyaran, si Shara May Liron, si Ate Nicole, paabot na. Tanawan tiduman sa makakaita Independence Day, obligado siya. Maabot niya ako dyan, Sir Mar, maabot niya ako ngayang hapon, ha? Ayan. Alright, anyway, duman sa mga kababayan po niya to, mga tugang na nagsasalawar sa ng birthday, happy birthday! When returns of the day, more life, prosperity, and happiness. Yan, especially sa kuya pong amigo.
sa ahead sa kuya sa high school. Si Sir Boots na Banua. Independence Day ka pala namundag, Sir Boots. Magka-edad pati kita, 64 years old. Para sa katotohanan, Malapit na tayong patingtingan. And siyempre, dumang po sa mga kabarangay banwaan. na naglalaon po kan benting bigas mayroon na o padit-dit na pong roll out baga. Pero still, dakol talaga ng aipon na makabakal ng bagas, mga probitsar. Kaya ito baga ibinaba na sa mga munisipyo. Tanganing ma-diffuse, kumbaga rilinyahan dyan po sa warehouse sa tabako, warehouse mga tugal sa Legazpi, na nagpapabakal ng benting bigas mayroon na pig-offer mga tugang kang FTI at sinda suna atasan o na tawanan po ning otoridad kan Department of Agriculture na mag-transact directly ng business o kaya ng kubakal directly sa mga kababayan data. Hanggang sa ngunyan, dahil man po nababago sa batas o yung lay na naggapo sa kamot kan NFA na magpabakal ng direkta ng bagas sa mga konsumidores ta. Kaya baga dahil na po nin mga grains retailers mga tugang na accredited ng NFA para magpabakal ng bagas nila. Dahil na binawal na under the rice tariffication law. Ang trabaho na lang nila is magprodusir, magbakal ng mga paroy, tanganing isaray bilang antisipasyon, buffer stock mga tugang kung igwaning kalamidad. Aro kang pagtugal kang bulkan, may linog, may baha, igwaning baradilan na naipit sa sibilyan, igwaning lahar, landslide, gabos na mga bagyo. Yan, dyan nagkukuhaan sa mga disaster, responders. Para magkaigwaning nin pagpabakal manggiraray, kinuha sa sarong sanga kan DA, ini pong Food Terminal Incorporated. So, dyan nagpapaaram. So, mga LGUs, nagiwanin paagi, mga tugang, na sinda naman magpabakal, nimbay ng bigas mayroon na. Pero still, nariparo ta, kapag lunis nga na pang senior citizens, yaraw manggiraray. Dakulan manggiraray. Ali sa iba-ibang mga banwa, ali po sa iba-ibang mga lugar. Kundi talagang di mo masisisi because okay naman yung bigas, mga tugang na pagpapabakal ka ng NFA, matagas nga lang pagdae mo po na natimplada kimaray ang kunyan, ang pagsap na. Adalan nindong maray kung medyo matagas, dagdagan tubig, di ba? Tangani lumumoy-lumoy. Iya po yan, mga tugang ang sitwasyon ngunyan. And padagos yan. Pero yan duman sa pigtatao bagang 10 kilos, duman sa mga vulnerable, so iba man yan na sistemang yan. Okay? O bueno, mga tugang, padagos lang kita, padagos lang, and sana lang, dahil mapuruhan na sa tuya pong mga kabasan, sa tuya pong mga umahan, mga nagpo-produce ng bagas o ng paroy, mga tugang, digdi po sa nagpapatakot sa tuya na pag tama kang El Nino, tanagpuo na, doon sa Pasifiko. Dama matiyan na po sa nagkapirang lugar, may dry spell na, digdi sa Bicol, mayroon ako tayong 5 probinsya na nakakaranas ng dry spell, including Albay, kaya may nag-urubas-ubas ng mga sources ng tubig, di ba? At saka may nagbabaratak ng mga kabasan. So hopefully, mga tugang, makatuwang ining maski porpado ng mga pag-uran-uran. Magsalod po kita, mag-rainwater harvesting kita, tanganing pagabot kang panahon na talagang daing-daing na uran. Yan po tabi ang medyo ko niyan. Crucial o critical na bagay sa tuya po. Because ang El Nino, iyo po yan, bibawasan niyang uran. Kung baga so normal, bibawasan niya halos garo 50% na garo kung minsan day na ngani hanggang sa maabot ka duman sa drought, from dry spell to drought, di ba? O di pag-araw na kan sitwasyon talagang medyo mapagal, masasakripisyo sa tuya po ng mga pananom, ang mga hayop, including ang salud kan sa tuya po mga kababayan. Kaya maghanda, magpreparar ang sabi baga possibly magdura na hanggang first quarter of 2027. Diyos ko po. Ay, bueno, partner Al Armadio nasa linya. Partner,
Good morning, Tabi partner Malanito ng Aldao. Please come in. Salamat, Tari, partner. Tama ka. Talagang apektado na ngunyan. Kan tag-init, bako sanaan mga pananom, kundi pati naan pagataman mga hayop. Inian agrangay partner, kan mga nangunyanin hayop. Hali ako digdi sa Bangkeruan area ngunyan. So mga nagkaratamanin karabaw, baka, kanding, urig. Nagkukulang-kulang na partner ang supply nin tubig. As in, aralang naan mga awot. Nag-uurubas na. So mga sources nila partner, nag-uurubas na. Kaya nadidibisila na sa lalo na sa may mga Oregon. Dahil importantihon bagang maray ang supply kan sa mga tangkalan. Okay. So yan ang problema ko niyan, partner. Talagang apektado na. O yan nga, digdi nagiyan ko sa may sityo Kapantaran. Kan ay masandigdi, talagang mahiling mo burulaw na partner, so color. An daga na dahil na tubig lamang na nagbubulos sigbi dahil baka man direkta sa salog, kundi salod sa naman talaga sa oran. Magin sa salog digdi, diit na sanaan nahiling kong tubig. Sitwasyon man ini sa iba pa mga barangay, bako sa nadigdi sa area ini kan na Bangkeruan ni Malnod, kundi sa iba pa mga barangay na pigagihan ta. Kaya tama ka, talagang namamatian ng ngunyan nasiring na sitwasyon kan mga katugangan tang nag-aasa man sana sa pagtanaw masin paghahayop. In fact, sa nasarantangan kadaklan kan mga nag-aanap sa ibang alternatibong hanap buhay, iba sa construction, para sa naman mabuhay. Kung nasaan talaga yan ang pagtanom, apektadong maray tabi partner dahil ngunyan sa namamatian tang tag-init na digdi sa palibota. Roger. So partner, yan ang informasyon live hali digdi sa Southern Park and Legazpi, Alarmario, DCGB. Thank you very much, Partner Al. Ang linis ng linya ni Partner Al, parang nandiyan lang sa tabi ko, Salamat po sa PYC Enterprises. Tuya pong kapartner sa komunikasyon, mga tugang, na nag-introduce sa tuya dyan po sa bagong klase ng teknolohiya. And we are proud to announce, mga tugang, na ang DCGB, ang Megaforce Patrol, mga tugang, we are now push-to-talk over cellular radio ready. Yan. Di pa natapon iyan gabos, pero sukadaklan iguana. Yan. Iguana ninot ang tinawan si Jimmy na salita. Pandua, mga tugang sumubil, tapos digdi sa base. And then, iguana man ngunyan si Partner Al. Pagkatapos si Angel Mustaza. Okay. Biging mo atang makaproducer pa para kay Joshua at saka kay Pading Jomar Bien to complete the Megaforce Patrol. And pag-abot ng mga aldaw, baad lamang makaproducer pa kita para kay VP Henry at saka kay Papa P. Yan. Tanganing kompleto ng team. Diba? Okay. Kasi ito yung ang inintroduce rin sa tuya ni si Raul Calio, ang namamahala po kayang PYC Enterprises. Talagang nangalas kitang maray. Because yung feature niya, mga tugang, is boundary. Nawala yung boundary limits, di ba? Because yung pag ginamit mo yung regular na VHF radio, may kukonsiderar ka antena, kaipuhan mo ning antena, tanganing makakomunikar ka,
ning halawig. Tapos itong bar din na pag nyaong ka sa nag-transmit sa may high tension wire, mababawasan po mga tugang ang fidelity, pwedeng dahi ka makabalda. Okay. Pag naong ka sa mga building, nalipudan ka, dahi ka makabalda. But because of this POC radio, yung push to talk over cellular radio, mga tugang na parang cellphone, ang kaiban lang, dahi ka ma-dial, once na pinindot mo mga tugang, so, ano yan, PTT, connected ka na duman sa kaparty mo. Yan, magkakaoro na ka mo, dahil nga ni boundless, mga tugang, limitless, maski nasa Manila ka, pwede ka makapod sa Albay. Kansaro ka oron ni taga Sambales eh. Yan sa Sambales. And yan po tabi, advantages na-enhance, mga tugang, na-upgrade, so communication capabilities kan mga pag-iribam eh. Allowing mga tugang the seamless and instant communication using cellular networks. May ano yan, yung radio na yan, mayroong pong cell card, mayroong SIM card. So, hanggang may signal, balda ka. Dahil mo kayo po mag-set up ng antena nga langkaw. Okay? And dahil sa setup na yan, nakaka-enjoy kita mga tuga ng instant communication. Naka-experience ka ng real-time conversation sa pagpindot mo sa nakambuton, nakakasiguro ka na mga turing madaling connection na kung lalo na kung kinakaipuhan. Okay? Tapos, mahiwas ang coverage niya. Dahil sa gamit po ang cellular network, para sa greater coverage, dahil limitasyon mga tugang compared to traditional radio systems. Tapos, yung quality, mga tugang, yung clarity kang boses niya. Diba? Kung madalang po nindo, mas clearer ang audio quality na nagiging dalang parang komunikasyon, mas epektibo, mga tugang sa inman na iba-ibang klase po ng mga environment. No? And then, siyempre, igwapa yanin ko niyan eh. Igwa yanin kung sisa nag-upload sa imo, mailing mo. And then may feature pa yan na kung ngain so nag-upload sa imo, mayroon po yan na mga ano, mayroon pong lugar, mayroon na kung ngain so nag-upload sa imo, makukuha mo po dyan. Okay? And then you can create a group, mga tugang, para sa pamilya, sa negosyo, sa mga barkada, out of that, POC radio. So, yun po yan tabi. And, sabi nga ni, yung, mga posibilidad na mas ma-upgrade pa, sa mga masunod. And we are, now on the process of connecting POC to traditional VHF radio. Yan. And vice versa. Na maski VHF yung kaparty mo, pwede kang pumasok sa POC, o yung POC pwede pumasok sa VHF. Mayroon lang kailangan ng mga gamit pang idadagdag. Yo. Okay? So, yan po tabi. Ang kaibahan dyan, you don't need to get a license from the NTC dito sa POC radio. Kagaro cellphone man sa na ini. May SIM card. Unlike ito po na so traditional radio, na magkuha ka ng lisensya taon-taon, tapos pati ika na operator ka dapat igwa kang lisensya. And dahil may pigahali po yan. Tako po membro kang Kabalikat Civicom, maski kami nag-transition naman, yung Santo Domingo, Kabalikat Civicom Santo Domingo, nag-transition na kami na inot pa. Diyan po sa POC radio, na talagang nagamit mi kan sumbak, yung summer vacation operations. Maski sara yung mga lugar na kapag transmit nakakuha kami ng mga impormasyon. So, nasa transition na kami dyan. Okay? And para po mas maliwanag ang mga communications may. Nakulang bentahe and dakol pong mga nagharap at sinagbarakal naman, salamatan po tabi sa tiwala. No? Basta iyan po tabi, gagarantisado din yan, maganda ang performance. And para po sa mga dagdag detalye, dadalam po kamo sa PYC Enterprises na napupunta dito si Mr. and Mrs. Raul and Marisa Calio dyan sa Orosite, Legazpi City. Yung building po mga dati, yung mayong emporium dyan sa kanto, ayan, yakong sa garo pang tulong pinto sinda dyan. May pangaraman po PYC Enterprises para tayo kasing ibang units na gusto mong maliit, mayroon eh. Saradit lang. Kaya lang, yun po, yung mga nagpa-manufacture kang POC,
may kanya-kanya sinda na mga ano eh. May kanya-kanya sinda mga tugang na mga parang highway, no? Kung anong brand ka, magkakaparehong brand bang ka mo, mag-iribanan yan sa sarumpong communication group. Di ba? Okay? Yan po yan, tabi, ang bintay kan, ano yan. Pero dahil nito paghalion, manggiraray, yan po na traditional BHF radios because yan proven mi na yan, ha. Durante kan Typhoon Riming. Nararamdaman nito ka ito, Typhoon Riming, uso na ang cellphone, eh. Even yung mga pag-iriba may kita sa kabalikat CBCom, dahil na nagkuparagamit ki radio, tama, igwada nga yung cellphone. Nya sa kata duminali sa Riming, natapol down ang mga cellular, ang mga cell sites. Di dahil ng signal. Mga tugang, mga tugang, nagirare na buhay ang BHF radio. Kaya, maski may modern na po kamong gamit, dahil manggirare do paghalion yan. And maintain it, pagamiton, ipag-on, pag dahil na pigagamit na nakasaray, mga tugang nararaot, nagkakaiwaning moist, and, very important, mag-upgrade o kaya mag-mantinero na may lisensya, yung radyo, pati ika na nag-ooperate ka. Kung dahil ka ng lisensyang itong talagang license, pwede man po mga tugang na nakakabit ka sa ibang may lisensya, kapag ka na ano yan, ini pong ano ni, mga pigkukuaman dyan sa ano yan, sa National Telecommunications Commission o NTC, mga dugang na nganing makagamit kaning dahil ka legally ning BHF radio or UHF radio. Kaya yung mobile land ano yan, mobile license, no? Okay, so yan po tabi mga kababayan ta, ha. So naghapot, manungod po dyan, anong bintay po kaya na POC. Yan, pasya na lang po kamo para mas papaliwanagan kamo dyan sa POC Enterprises. Di ba? Okay, at saka salamat tabi, Primong Raul, no? Dyan po sa, assistance mo na ma-enhance taang sa tuyang communication ka mga pag-iribam digdi po sa tuya pong istasyon para mas mahiwasasin, malinaw na may pahayag ang mga pangyayari po sa palibot. Thank you very much. Okay? Bueno, mga dugang, dumaan po sa mga kabarangay ta, ha? Si Presidente Marcos, kaso bago nagtaram, dumaan po sa aldaw ng katalingkasan sa Rizal Park, na, pangatamanan ang katalingkasan na igwagitangon yan, and then, sa tuyang mga ninuno, nagipaglaban kontra sa colonial oppression, napaganing revolusyon, reformas, intellectual resistance, ang sabi kang presidente, ngunya nakatubang kita ng ibang klaseng mga hagyat. E dinagad yan sa publiko na protira ng katotohanan kontra sa distortion, matanos na paggamit ng teknolohiya, asin ibalik ang tiwala sa panahon na nagkukusog ang pagkabaranga, asin kawarampunin tiwala, din kumpiyansa. Yun po yan tabi, ang pinakabuod ng mensahe ng presidente kanina, mga tugang sa selebrasyon, mga tugang araw ng katalingkasan o aldaw ng katalingkasan, ngunyan pong aldaw, June 12, 2026, parang 128 years na mga tugang poon kan iwagayway officially ni General Emilio Aguinaldo ang bandera kang Pilipinas, mga tugang doon sa Kawit. Okay. Kung naroon po nindo, June 12, 1991, nangyari man po ang pagpusnak kan Mount Pinatubo. Adi, itong winabot sa 20 kilometros above the Mount Pinatubo, yung ibinuga mga tugang na abu, volcanic ash, pagkatapos yung gas. Kaya nakaabot maski sa sa lugar, including sa Bicol, mga tugang so abukang Mount Pinatubo. Talangkawon so ibinuga niya. Okay. So yan, mga point, mga history po yan, mga tugang mga kababayan ta, nganyang po na aldaw. Okay. Ayan po tabi. So, yun po Papa Mar, ganda pala niyang POC. Opo, ito yung klase ng communication wherever you are and wherever you stand, you can be connected to your party o yung inaapudan mo. Yan po ang bintay po kayan. Alright? Alright. Good morning kay Joel Aranya, the Wanderer.
condolence po tabi, Sir Jeril. And duman po sa mga kababayan ta, nagada na po su ama ni Sir Jeril, si Sir Norberto Reyes Aranya, si si Manong Umbit, no? And PPSA po ka magabos, lalo na po sa mga kaparientes, amigo, amiga, padi, madi, and detalles po kan lubong sa June 15, sa Lunes po yan, adi. Sa Lunes, alas 2 ng hapon, ang misa requiem dyan po sa simbahan ni San Rafael, and then ilulubong po sa Legazpi Catholic Cemetery. And sa ngunyan, sabi ni Sir Jeril, minapasalamat po siya sa indong mga pangadjion asin pagidumamay sa oras po kan sa indang kamunduan. Okay? And condolence po tabi, Sir Jeril from DCGB family. Okay? Okay. O bueno, mga tugang yan po, mga dugan nato mga impormasyones kung yan po na pagkaaga. And siyempre, sa mga kabarangay ta po, mga tugang na naglalaom na maging ariglado na ang mga tinambo, padagos po ang pag-irahay. Maglikay lang ka, mag-ingat lang po tabi kita sa parte dyan, sa Rawis, ano? At panduang aldaw na ngunya na pigtrabaho, early morning, mga tugang ang, ano yan, banggi hanggang early morning, yun po na tinampo dyan, pig asphalt overlay na so bago po bagang reblock. Okay? Pig asphalt overlay na so madiklom pagbanggi. Lalo kung mauran-uran, day pangkurit. Okay? And madulas kung basa. Diba? Kaya ingat sana po tabi. Ron bumunta mga motorista, may pamilyang naghihintay sa inyo. Yeah. Alright, mga kabayan, standby lang. Mabalik po kami sa iba pang mga istorya after kansuya pong mga nagkaperang hanap buhay. As in, siyempre, ang news break. Nakalista bang po kan news break. Mabalik kiraray si Papa Mar sa Aramon Yato program. Ubo ng anak, nakababahala, baka plema. Para dyan, Plemex for Kids ang pambato ko. Ang Plemex for Kids ay gawa sa lagundi. Tinutunaw at pinalalabas ang plema. Ginhawa para sa bata, peace of mind para kay mommy. Camille Pratsiambal po, nagfi-flex for Plemex. Pambatang lagundi, Plemex! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Mamis, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi, Plemex! Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spa's invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa, Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-777-5734. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Tuhod, siko, baywa, aray! Pag laging pasan ang sakit sa kasukasuan, sign na yan ng arthritis o joint deterioration. Karaniwan kapag nagkakaedad na, kailangan ng tibay at ginhawang makakapitan. Kaya ng artrisin yan. May undenatured type 2 collagen at methylsulfonyl methane na maaaring makatulong protektahan ang kalusugan ng kasukasuan. Make the right move. Uminom ng Artrisin araw-araw. Mabibili ang Artrisin sa mga leading drugstores nationwide. Mahalagang paalala, ang Artrisin ay hindi gamot at hindi maaaring gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Ngunya na taong 2026, bagong programa, bagong sigla para sa kaaraman, kabuhayan asin komunidad. Unina, ang programang pang-edukasyon asin pangkabuhayan. Hatod sa Indokan Bicol University Extension Management Division. An sa indong katuwang sa pag-uswag kan kaaraman, kabuhayan asin komunidad. Sa programang ini, mas pinarani ang serbisyong gobyerno sa namamanuaan sa gabay sa marhay na paggogobyerno. Mas pinahiwas ang pagkuha sa yamang dagat sa buhay dagat, Fisheries and Aquatic Resources Hour. Bago man ang mga segment ang madadagdag, nin mas modernong diskusyon asin kaaraman. An Gabay Isip sa Impapawid para sa kalusugang pangkaisipan. Asin ang usapang kapayapaan para sa pangkinaba na issue asin sa papel ka namamanuaan sa pagsulong nin katrangkilohan.
Sa pangingenot kan sa inyong host, Professor Edgar Barameda, asin Professor Seth De Matera. Makakanangog kamo nin malinaw na impormasyon, makabuluhang diskusyon, asin inspirasyon para sa komunidad. Ini ang programang pang-edukasyon at pangkabuhayan. Madadangog kada Miyerkules alas 11 hasta alas 12 minuto. Live sa DZGB 729 kHz. Udok sa paglingkod para sa sambayanang Albayano. Tatak ng tapang! Tatak ng tapang! Tatak Ginebra! Drink responsibly. Sa panahon ngayon, kailangan ng tatak ng tapang. Never say die. Paalala ng Ginebra San Miguel. Drink responsibly. Kung ikaw ay edad 50 pataas katulad ko, may mataas na ang risk ng panlalabo ng paningin. Mas challenging ang pang-araw-araw na gawain tulad ng pagbabasa, pagsusulat, at pagmamaneho. Ang Optin ay may lutin na maaaring makatulong sa kalusugan ng mata, nilalabanan ang epekto ng glaucoma, macular degeneration at katarata. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili ang Optin sa mga pangunahing butika nationwide. Mahalagang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Radyo Balagon ka ito, DCJB Ngunyan, anainot, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DCJB 729 kHz. Enot sa Bareta, enot sa Gabos. 3 minutos pasado alas 11. Hali sa DCGB News Base, ang pinakahuring bareta oras-oras. Bilang selebrasyon sa 125 anibersaryo ng Korte Suprema, nagpaluwas ang Bangko Sentral ng Pilipinas o BSP as in Philippine Postal Corporation o PhilPost ni mga commemorative banknote sinsilyo as sinselyo kang nakaaging aldaw sa Manila. Tampok digdi ang 3,000 pesos na commemorative banknote na kainot-inoteng banknote kang BSP na may vertical na disenyo. Ipinaluwas man ang commemorative coin na may kantidad na 125 pesos bilang pagmidbid sa halabang kasaysayan kang Korte Suprema sa pagsulong iyan kang hustisya asin ley sa nasyon. Sigun sa mga opisyal, masirbing pagiromdom ang mga ini kang importanteng papel kang Korte Suprema sa istorya kang Pilipinas. Yan ang bareta hali sa News Base. Ako po si Jenny Balyaran, Marina Aga. Ang baretang ini hatod sa Indukan. Play smart, play bright with New Star Online. Have fun, take it easy. Gambling is for 21 years old and above only. Gambling can be addictive. Know when to stop. Email at responsiblegaming@pancor.ph. Sa inyong nadango, ang pinakahuring bareta oras-oras sa DZGB. Kung ikaw ay edad 50 pataas katulad ko, may mataas na ang risk ng panlalabo ng paningin. Mas challenging ang pang-araw-araw na gawain tulad ng pagbabasa, pagsusulat, at pagmamaneho. Ang Optin ay may lutin na maaaring makatulong sa kalusugan ng mata, nilalabanan ang epekto ng glaucoma, macular degeneration at katarata. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili ang Optin sa mga pangunahing butika nationwide. Mahalagang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Jericho Rosales po. Ibang level na tayo. For liver health, Silimarin plus multivitamins Liverade Pro. I take it every day with proper diet and exercise. Ang Liverade Pro ay maaaring makatulong sa proteksyon ng atay at support and aid sa treatment ng chronic inflammatory conditions tulad ng fatty liver. Mag-liver up na! Silimarin plus multivitamins Liverade Pro. Silimarin plus multivitamins is the generic name of Liverade Pro. If symptoms persist, consult your doctor. Proteksyon at tulong sa atay, Liverade Pro. May Silimarin, may multivitamins pa. Liver up na tayo with Liverade Pro. Aramon Yato. Aramon Yato sa DCGB. Kaiba si Mardila. Alright, nakatugang balik po si Papa Mar sa istorya. Sige po sa Aramon Yato program niya pong aldaw na ini mga tugang nin Biyernes. Good morning kay Sir Jeff Santos dyan po sa Queensland, Australia. Siling man si Sir Arvin Balaoro dyan po sa Dubai. At saka si 43002 Sir Banjo Barrios dyan po sa Alaska. And then good morning man sa mga suki natin. Natugang si Sir
partner King Rinaldo, dyan po mga tugang sa Bangkiruan, ang tuya pong weatherman. Good morning po, Tabi. Kuya Bob Candano dyan po sa Tabaco City, sa San Lorenzo. Tapos si Bing Ben Boris dyan po mga tugang sa San Isidro sa Marilipo, Talbay. Good morning po mga misis. Rekas-rekasan, taod to na naman. Sarap-sarapan ang mga premyon. And siyempre sa mga kapwa natin senior citizens, mga ka-seniors, o di magparamundo, Tabi, ugma sa na pirmi. Gusto ko happy ka. And then mag-exercise para hindi yan kalawangin na mga kasuan natin, no? Dahil manggay po na exercise na magabat. So, maski nakatukaw pwede, di ba? At least 10 minutes na iro-iro stretch ka kan sa imong mga tuhod, kan sa imong kamot. Tangani po na yan. Dahil magkaganing problema. Dahil maging stagnant yung mga joints natin. Pagkatapos, siyempre, kaunang masustansya. Pag sinabing masustansya, dahil man po na ngayon po na mahal. Di ba? Dahil man na ngayon po na mahal. Kundi sunyahon sa naman sa palibot. And most probably, mang pinakamaganda nga ni kayon, mag-indulge kita duman sa kunyan. Sa pagtanom kan mga seniors. Producing our own food. Para po sa masigurado pong salud ka mga ka-seniors ta. Okay? O bueno, mga tugang, sabi ni Papa Mar, how true na may nagbagsak na tinampo dyan sa Partikan Sangay sa Kamsur. Ay, igwa po, Tabi. Na-report na ni Stoya and then nagkaigwa na nga ning intervention kay ni ang DPWH ta. Halos suka ba nga na lane, mga tugang na tupag. Itong sutinampo na pasisiring digdi sa tiwi. Yun po sa natupag. Ang aram ko, si Secretary Vince Dizon, nag-order na mga tugang sa iyang mga tauhan ng immediate mobilization kan heavy equipment. Nagkaroon trinabaho na nga ni. Ang pagtatrabaho na para ma-address mga tugang itong collapse section Kampili, Tigawon Boundary Road sa Barangay Sibaw, Guwan, Sangay, Camarines Sur. And ang sabi, yung DPWH Region 5 nagtrabaho ng 24/7 para matapos yung embankment and restoration works para ma-reestablish ginaraya accessibility asin masiguro ang safety and convenience kan traveling public asin mga residente sa apektado pong lugar. And then igwa naman in technical people na pigpadara para magkondukta ng mas hararom na assessment kan buminagsak mga tugang road section as in determinaran ang mga kinakay po na long-term intervention. Okay? So magpapadagos na po na magpaluwas ng update ang DPWH Bicol and DPWH Nacional para po dyan mga tugang sa mga sitwasyon and developments dyan po sa restoration efforts na pinagigibo dyan po sa nagaba na tinampo dyan po sa may Partikan Sangay sa Kamsur. Okay? Yan po, Tabi, ang updates na. Salamat po sa nag-inquire. Mientras tanto, Baby Angel Mostaza, nasa linya na, kumusta daw su? Kumusta daw su? Independence Job Fair ko niyan sa SM City. Ligaspi, ano? Iba na pati paldamis ko dagod si Manay Diding Nargatinaw. Nagpaara mo pala si Manay Diding. Ang nagsalida na si Attorney Lianyo. Tama ba? Lianyo. Ayan. Baby Angel, good morning. Please come in. Yes, good morning, Sir Mar. Good morning sa tayo mga protabay. Ako na-miss ko man si RD Dedeng. Si RD Dedeng, pag sinabi, Sir Mar, na alas 8 mapoon, alas 8 mapoon. Talaga? Oo. Yes po. Talagang kunyan siya to the time. Oo, mas mura pa dyan sa mga pigkaharan at basta alas 8 mapoon na yan, Sir Mar. At saka madaling approach din. Pero sabi approachable din itong si yan. Kasi siya man lang, Sir Mar, Assistant Regional Director ni RD Dedeng. Hinya. Yan. Siya naman, sir pala. Nagsakat lang siya. Opo. Siya yung OIC ko niyan. Yes po, Sir Mar. Ano yung attorney? Attorney Nepomuceno Lianyo II. CPA. Ayun. Taga saan nila? Bicolano man? Day ko, Sir Mar, masabutan kung Bicolano man siya. Takasabagod, tigkukudot niya kami. Ngunyan ngayang Independence Day, pinunyagan ngaya ako nindo na mag-interview.
Ang yari na, ngayon pala first encounter niya with Avidya? Yes po, Sir Mar. Okay. Ito so talagang siya ang nagtataram. Okay. Anyway, Sir Mar, maski ngaya anong job fair, ang pigigipo ngaya kandole, man iba-iba ngaya mga ahensya kan gobyerno, halaawig man ngayaan na pila kan mga job seekers dahilan ta dai nagtutugma ang pigahanap kan mga employers na mga empleyado basado man sa indang kapasidad asin tinapusan. Hanggang ngunyan pala, niyo pa magiraray sa problema, dekada na yan, na Opo, parang Sir may Mar. mismatch. May mismatch, ano? Yes yung po, Sir pinaghahanap ka mga employers, duman sa mga nag-a-apply. Opo, iyan Sir Mar, so naihapot ko kay Dolly Bicol, Officer in Charge, Regional Director Attorney Nepomuceno Lianio, the second CPA, sa pagsasabi Sir Mar na natanya ko RD, pirang taon na akong nagtatrabaho dito sa media, iyong ang laawig, iyong ang pila, na piga kakahampang tang kikikater ta, given niya ako na ribo ang mga job vacancies na tigdatang rota. Aram mo nga Angel, ito ngayong sitwasyon na ito, ay dahil ngaya sa pig-upload nga ni ngaya Sir Mar na tama ka sa bago na job mismatch na dai natutugma ang kapasidad asin kakayahan ka na mga individual na naghahanap ng trabaho duman man sa mga kalidado itong mga kasanayan ability kan mga job seekers na yung pigahanap kan mga employers. So dapat pala dyan talaga may mga tending coordination ang DOLE, ang CHED, pati na kang DepEd pagkatapos ang TESDA. Tanganing ma-determine what are the courses to be offered na pag-graduate ninda, talagang may naghahalat na may naghahalat na trabaho. Yes po, Sir Mar. Kasi isipon mo, Sir Mar, ngunit na pagkaldaw, may 1,965 bakanteng trabaho na pigo-offer kay ni Sir Mar na nasa 29 local as in overseas employers. As in, naihapot po Sir Mar kay RD kung digi sa numerong ini, perang porsyento ang pigalauman ng magiging hired on the spot or itong pigaapod na nearly hired. Okay. Ang sabi niya, Sir Mar, posible nga yan, nasa 20% sa nangayaan na mahat sa itong hard on the spot. Kaya nag-come up ako duman, Sir Mar, sa hapot ko natatanya ko maski anong job fair tang tigigibo, kapag man giraray itong mga job seekers. Kaya ngaya kami sa DOLE, sa pagkan sa mga provincial offices, sa mga public employment services offices, sa mga respektibong mga LGU, ining mga munisipyo sa syudad, talagang tigtatabangan ni ang mga ining mga job seekers wala ning trabaho na igabaga Sir Mar na tigtatang sa TESDA, itong sa mga training. At least at the same time ngaya kung iba ngaya pinagtapusan mo pero mag-undergo kasi kaning training, magiging qualified ka sa duman sa in-demand na trabaho sa punyan. Yan, sana dapat maitugma yan duman sa sa mga senior high school, di ba? Yes po. Na ining dahil sa K-12, nasabi baga, K-12, dahil pwede ka nang magnegosyo dahil 18 years old ka na, or pwede ka nang magtrabaho because legally may kapasidad ka na and na-train ka na, or pwede kang magpadagos girari, o pwede kang magturo. Yes po, Sir Mar. Maraming opportunity sana, kaya lang yun ang medyo makakalungkot dyan. Pag-abot ng araw kayo na opportunity for them to be hired na dahil na kukuha ta. Bako mangikang kay puan. Oo, pag-abot pa lang naman Sir Mar sa resume, mahiling educational attainment, i-ekis ka na Sir Mar. Iyon. Anong mga klaseng mga employers ang yaon dyan? Mga na-employers sige Sir Mar, itong mga nasa services, mga malls, mga kumpanya Sir Mar, itong iba-ibang mga kumpanya, and may mga naghahanap imagine mo Sir Mar, may naghahanap ng hog, swine technician, may naghahanap mga management courses, ano pa ba ini? About sa financial analyst, auditor, billing and compliance. As in, rin kaya Sir Mar nag-i-evolve kayaan itong sasabi nga ibaga Sir Mar na medyo may kadipisilan talagang magtugma itong sa tinapusan mo at the same time sa kapasidad mo, naman talaga sa pigaharanap Sir Mar na trabaho po ngunyan. Ngayon, medyo expected yan medyo maluya ang ma-hire dyan.
Ang diit na mahal. Oo, tapos ibalik ni Sir Marnie na iring suna sa maabot sa 2,000 na bakanting trabaho, 1,417 ni Sir Mar ang para sa local employers, as in may 548 na posisyon ang deployment kay ni Sir Mar sa Lithuania, as in Saudi Arabia. Lithuania? Yes po. Anong trabaho na yan? Dahil Sir Dahil Marnie, pinagunambitan. dahil ni, Pagkatapos Saudi Marnie. Arabia. Opo. At least iguana ng mga from ano yan from abroad na mga trabaho. Yes po, Sir Mar. Hindi yan legitimate yan. Opo. And Diba? apera kayan, Sir Mar, may distribution of course nin mga itong sweldo na kan mga benepisaryo kan na tulong panghanap buhay sa ating disadvantaged workers. Nasabi nga ni RD, katuwang mingedyan an man iba-ibang mga departamento kan sa tuyang ngayang gobyerno, pinaka-ultimo ngayang kaiyan so DepEd sa katapos pa sa ngayang Brigada Eskwela. Na pinaka-latest itong si LTFRB, ito baga Sir Mar na tuloy pasada program. Correct. Kasabay pa rin Sir Mar ang distribution man ngayon na kabilugan na 13.2 million pesos para sa Dole Integrated Livelihood Program. May mga disbursement man kan mga sweldo para sa Government Internship Program. As in Sir Mar, mauugma ka, nasa 19 exhibitors ang nagpapartisi para Sir Mar sa nagpapadagos na kadiwa ng Pangulo para sa manggagawa dyan sa 3rd floor kan SM City Legazpi. Ba, mayroon palang kadiwa, no? Yan ang ginagayon din kang Dole na spearheaded na na jobs fair. Pero may kasabi na kadiwa. Opo. And Walang, may bigas, wala. May bigas, Sir Mar, pero red rice. Sa mga health concerns yan. Medyo may kamahalan ng konti. Yan. Opo. And pero kayan Sir Mar, man iba-ibang mga government agencies ang niyaw para magtangro man kan sa mga serbisyo, tanganing mas mairanian sa mga programa sa serbisyo, duman man sa mga aplikante, pati na po sa mga mall goers. Okay, very good. So yan po Sir Mar, ang mga dugang pa pong informasyon halos sa luwas, Angel Mustaza, DCHB. Thank you very much, baby Angel. Pagkadugang yung pandugan anong istorya, alin po dyan sa pinagigibon na jobs fair para sa Independence Day. Dyan po sa SM City Legazpi. Pasal kayo, kung makakwalipikado kayo, mag-apply na ang aning pong sayang kang pagkakataon. Mientras tanto, si Chief Jimmy Nasalita, alin po dyan sa 3rd District, nasa niya. Chief Jim, good morning, Chief. Yes, Director Mar. Dahil kita nakakataling ka sa init. Latin yan init mo yan. Kunyan yan, mahaba yun. Hanggang December, hanggang Enero pa yan. Hanggang na. Ibang klase yan, Kwan. Ibang klase yan, tablada sa COVID. Pakulogon sa kulitan na tabla kan an init, maski may jacket ka. Lalong grabe yan, Kwan. Iya. Tubig. Dapat kasi ang sulubo araw ni mainit ng kunyan lang, windbreaker lang. Manipis na, baka sumaibog. Oo. Pagkatapos, pero may kang magbalong di tubig. Anyway, sabi Director Mar, habang pabalik kita, halis sa 3rd District, going digdi na sa 2nd District, pasiring dyan sa Tuyang Base, pigdadabal na tabi Director Mar, ni na duwang heavy equipment an gilid na porsyon kan bulod hali Legazpi going Ligaw. Nagpon sila duman sa itaas tabi Director Mar pababa digdi sa Barangay Morera dahilan sa nainot na baga niya itong naibarita pinagkukupig hanap na kansang guni ang bayan so another lane yung 4 lanes niya 4 lanes niya nakatulosan na 3 lanes lang anya digdi yan na kuagay sa atensyon na kan DPWH and then so kung sige siya nakakontrata kay ni ngunyan tabi Director Mar may naagi kita pigtitipak na so porsyon kan bulod matatandaan na i-cover baga niya to kan binisita ini sa ikaduwang pagkakataon ni DPWH Secretary Vince Dizon kung saan pinagdirihiran niya na DPWH digdi and itong pinagkakahuro niya sa supposed to presumer kita na kari iyo ito gaitso contractor durante ka nagbisita siya na pigapot niya kung ano ang rason sa kunata tada ipa pig sa sabay ini na magkatarapos-tapos na and pinagtawan niya ni haros tulong bulan na ini trabaho na and dahil pa nga ni
nagsasangbulan o nagsangbulan na sa pagdigdi ni Secretary Dis. O yan nagpupo na tabi Director Amar na trabaho kan pang-apat na linya Yan. kan tinampong pasakat pababa digdi sa Barangay Morera sa Banwaan kan Ginobata. Sana din ang pagturusan taurawang mainit. Correct. Ini ang pagkakataon na talagang takon mauran, dahil na naman ini. Arimate. Oho. Ngunyan, ang saro sa nadadangog kukodurante kan pigkakahuro ni Secretary Vince Dizon to lalauman tang gari kontraktor garo ito na ang pigrarason man na problema sa poste, mga kable, mga private houses na kudal, private houses and iba pang mga struktura. Iyon na gayon, negosyar na gayon. Tamala, ngunyan, iguanan ninduang heavy equipment na nagtitipak na kan porsyon na dadalaganan kan ikapat na linya kan tinampo Director Mar. Very good. Kung pasiring ka sa ligaw, saan parte yung pigtutuki? Sa right side, duman sa patutukad baga, sa halidigdi sa Morera, sa may Bicol University, pasakat, duman sa taas na nagpuon, taduman bagay, guanin portion kan bulod na nagla-landslide. Correct. And pigkod ito, kan PWH, maski ka ito pa, dating may kudal digdi na prinsera sa bulod, iyon ang pigtitipak mo niyan. Ayun, okay. Sige. Ayun, very good. So, laom tanadalo diretso na ini and sa mga maabot na mga aldaw puwerte na ini dahil nadigdig problema pag-abot sa bulos kan trapiko. Okay. So sa pagi kay ni titawan taman kipag reconocer apresiasyon inuruguin anis persos kan DPWH bako sa naman na gabos na sa nakita negatibo baga na kukuha niya itong informasyon. Pero at least ngunyan, igwa manin na magayon ang pinagigibo ang DPWH digdi sa Tuya, natural sa pagikan Regional Director, si Director Kadafi Tanggol. Ayun, natin may pampang-good vibes man. Good vibes. Good vibes din eh. Okay. Positive. Yan, direct. Ang sa tuya pang mga dagdag na informasyon, Jimmy Nasalita, PYC Enterprise, Mr. and Mrs. Marisa and Raul Calio, Orosite, Legazpi City. Salamat. Thank you very much, Chief Jim. Yan mo tabi. Salamat ginamay sa PYC Enterprises. Ayan, sagutin natin yung tanong kanina. Paano yan? Ninuludan ba yan? Ito pong POC is mayroon pong special na na load ang SIM card niyan eh. May 1 year na no expiry. Yan, ibig sabihin yan, sa ron taon yan, pero hanggat dahil na uubos yung sa imong kung pirang gigabytes yan, dahil po yan mapupundo. Yeah. And pag napundo, doon option mo pwedeng magpa-load ka or magsalida kang SIM card. Ang registration mo lang yung SIM card ang re-register sa pangaran mo eh. Di ba? Pero yung radio hindi. Okay? Parang cellphone yun, parang bumili ka ng cellphone din. Okay? Alright, good morning kay Don Miguel Chiel de Vera. Good morning, and then, good morning kay Engineer Mir Legazpi. Yan, good morning tayo sa imo, bossing. Long time no hear, long time no see, Kumusta na sa project nito sa Libmana naman, Alright, mga tugang, duman po sa mga kababayan ta. Padagos po ini na sana lang talaga maresolbiran niya na problema kan mismatch kan mga nag-apply mga tuganin trabaho duman sa pigahanap ka mga employers, di ba? Iyan so pigararapot ka itong panahon na paano mo masiguro na after 5 years or 4 years kang pag-eskwela may makukuha kang trabaho. Di ba? Dapat yan nag-aadal sa mga trabaho, mga bakanting trabaho, yung dole, di ba? And magabot sa skills na pwedeng mai-acquire, mga kababayan, makapuan ning parang license, di ba? Yung TESDA.
And then siyempre, mga tugang, yung CHED, para sa mga i-offer ng mga courses na talagang pag-abot kang oras na nakapag-graduate, magkakawa po ng trabaho. Base sa pighahanap mga tugang ka mga employers ta. So yun ang yun ang dilema pa rin pala yun. Hanggang ngayon, dekada nang lumipas. Hanggang ngayon, yung pa rin pala ang problema natin. Okay? So yan po tabi. And good luck doon po sa mga ma-hire on the spots. Pagkatapos yung mga ma-hire na with consideration, di ba? Para po dyan sa mga kabarangay ta. Tayo na po yan ang problema ta. Okay? Alright. Papa Mar, paano na ni ma-resolver na pagparasulo nin mga ipa? Pagparasulo nin mga rice stalks? Aba, alam po ninyo da, kung iyan napapakinabangan, dayan susuloon. Yan ang siguro dapat na gibuan ng pagi kan sa tuya po ng mga kababayan. Especially kan sa tuya po ng mga nasa DA. Napiging kami nartabagan na dayan magparasulo. Kaya po na gininikan mga tugang yung rice stalks. Gininikan ta, ang sabi kan Fertilizer Development Authority. Dahil ngayon pagsulo niyan mga ka-farmers ta, yan may sustansya pa. Hali dyan sa puon, igwa pa ngayon ng mga sustansya. Tampig ko aman sa ng sustansya, duman sa pasiring sa bunga. So pigparabuta mong abono, dyan nyaraon pa yan dyan. Dahil ngayon pagsuloon, kundi pag-arado ilubong. Diba? Kundi yung manggiraray po pigyagibo ta. Ayun, garo sa pagtubod. Diba? Ngunit nag-iisip ng DA kung ano ngayon ang pwedeng gibuhon dyan. Pero iguana ka na nagagamit kan rice stalks, di ba? Yung piggibo nila na parang papel na ginagamit mga tugang sa nagapir ang mga frames. So may nagagibo sa sa Santo Domingo kaya sa Dom's Handicrafts, di ba? Good morning kay Sir Chuck na Crisostomo. Yan. Okay. Nagigibo din na kayo eh. And then pagkabot po duman sa IPA, duwang bagay, di ba? Yung IPA, nagagamit ng mga plantitos, mga plantitas, kasatuya po ng mga ka-farmers sa pagprodusir mga tugan ng organic fertilizer. Sa paagi itong CRH, yung carbonated rice hull, na sisulo yung pero dahil siya na usulo kimaray. Parang iinit lang siya may proseso Mayroong tubo na nilalagay dyan na pigisin diyan, dit siyang nagpapapa hanggang pero dahil siya nagiging abo. And then yan pong ginagamit na pang-enhance kan daga para yung moisture content niya magdakol, maghaloy. Figahalo po yan na CRH na yan. Kasarabay kan mga animal manure, asin iba pa, kasabay ka mga pinalapanin doon ng mga kitchen waste, pagkatapos yung mga dahon, isaralak po yan para mas maging may nansang daga. Okay. Pero, iyan mga tugang, pigibo naman na panggatong. And kung yan na-improve na Na-improve na. Pigibo na ng parang kalan, stove, panggatong nila. Mga tugang na sabi nga ni kaya environment friendly. Ibig sabihin, from the environment, mga tugang, for the environment. Anong tawag dyan? Hali sa kalikasan, pasiring mga tugang, para sa kalikasan. Yan. Pag ginamit mo, di ka makadanyar kang kapalibutan ta. So, yan bagang ipa, byproduct mga tugang ngayon kan paroy. Yung baga pag nagpamulino ka, apera kan ata, yung rice bran, igwang nalilos na Dracula, o yun po yan. Yun yan, mga tugang ang ipa. Dakol yan, sa iba nga ni, pagkapanaang libre. So iba, pagpapabakal. And iyan, sabi nga ni, dahil nasusunog yan ng direkta. Now, may proseso na pigibo kayan sa mga inventors na. Yung process of gasification, di ba? Na sa langkaw na init mga tugang, as in limitadong oxygen, so ipa, nagiging gas. Nagiging gas parang parang LPG. Di ba? Napagay ng gasification. Iinit niya, and then nakaproducer mga tugang nin producer gasosin gas na pwedeng gamitin bilang paggatong. So pag ininit mo yung ipa ng limitadong oxygen, nagiging gas, and then nagkakaigwa po ang resulta niya, producer gas
yung producer gas o syngas na pigapod pwede na gamiton bilang panggatong. And malinig, mga tugang nakalayong pangkusina. Yung sabihin, ligtas, malinis at matipid na apoy para po sa pagluto. Yan ba na? So dating, sabi nga, pigatapok-tapok ta sana, mga tugang, pwede nang magamit tabang sa pamilya. Tipid. Dahil nababasan ang gasto sa panggatong, malinig dahil diit ang aso, as in itong garo alpog, ha? Tapos, dakulang tabang sa pamilya, makakatipid, as in, sabi nga ko magkakaiwa ng madaling buhay and then sustainable. Dahil renewable energy po yan, ha? Gamit mo yung renewable biomass energy. Iyo po yan tabi, ang para duman sa mga kababayan ta. Naran po nindo ang nakaimbento kang Pinoy. Pilipino nagparagiribo kang kampanahon pa, ngunyan, very crude, ngunyan, medyo improve na. Ay nang mas improve mga tugang na disenyo na nahiling ako na approve na sa market. Ha? Na halip po dyan sa IPA, kang paroy, naging ano yan, panggatong na parang LPG ang labas. Diba? Ano yan tabi, approve sa nito yan, mga tugang. And then, ano yan, hanapon so talagang matibay na magibukan tangani po na mas day ka mo magasayangan ng gastos. Diba? Ayan po sa mga kabayan. Good morning, dyan po sa Masetas Food House. Tama-tama, udto na. So mga mag-araging hali pong tabako o kaya mahali pong ligaspe. Ginutong ko pa dyan sa lidong, pumundo ka mo dyan sa gilid. Kalag-kalag ka mo mga tugang kang mayong volcano. Pagkatapos, hanapon na doon si Mayong Nadibera. Kung gusto nindong magpa-landscape, kaurono nindo, kaya kung igwa ka mong kursunadang masitas duman, bitbitin nindo pa uli, baka bayadan nindo. Masetas Food House. Diyan po sa mga amigo ta po ini, diyan po sa Lidong, sa Santo Domingo. Alright. Okay, mga kabarangay, ang bilis ng oras natin 11:32 in the morning. An oras hatod sa Indokang. Play smart, play bright with New Star Online. Have fun, take it easy. Gambling is for 21 years old and above only. Gambling can be addictive. Know when to stop. Email at responsiblegaming@pangcor.ph. Coronavirus ba ang hadlang sa pag-aaral ninyo? Andito na ang Southern Luzon Technological College Foundation Incorporated ay gumawa ng hakbang sa mga gustong mag-aral sa junior, senior high school at kolehiyo. Ang SLTCFI ay handang umagapay sa mga mag-aaral upang may pagpatuloy ang kanilang pag-aaral at pagharap sa new normal o sa makabagong panahon na ating kinakaharap. Sila ay nag-o-offer ng flexible blended learning o online or offline/modular classes. Kung may sapat na gadget o may maayos na internet connection, maaari niyang piliin ang online classes. At kung ang estudyante naman ay walang sapat na gadget at walang maayos na internet connection, maaari niyang piliin ang offline/modular classes. Sa ganitong paraan, malaki ang matitipid ng mga magulang, wala na silang iisipin na pamasahe, baon at iba pa na kinakailangan. Ngayon, mas magagabayan palalo ng mga magulang ang kanilang mga anak at higit sa lahat, masisiguradong mapaprotektahan pa sila sa mga pwedeng masagap sa labas tulad ng COVID-19. SLTCFI course offered junior high school, grade 7 to grade 10, senior high school, grade 11 to grade 12 with academic track, STEM, GAS, ABM, and HUMSS. College, Bachelor of Secondary Education, majors in English, Mathematics, and Filipino. Bachelor of Technical Vocational Teacher Education Program, Bachelor of Science in Business Administration, major in Human Resource Development Management, major in Business Process Service Management, and major in Financial Management, Bachelor of Tourism Management, Bachelor of Science in Computer Science, Bachelor of Science in Information System, Associate in Computer Technology. What are you waiting for? Enroll now in our online registration. Visit www.sltcfi.com/ENROL. And for more information, please contact us at 0977-147-3488. Basta SL, wow! Bakunang
ang alagang Grabvax. Aramon Yato. Aramon Yato sa DCGB. Kaiba si Mardila. Alright, mga dugang, balik po kita sa programa. Ngunyan po na aldaw. Naku, ang bilis po ng oras sa mga malalakawang po tabi. 36 minutes, makalipas na po ang alas 11 ng pagkodo. Rikas-rikasan, mga mises. Iluwag din ito, maabot na sila, labs. Ay, wala palang pasok ngayon. Holiday. Mga tugang ngunyan, mga tugang sa Bilog na Pilipinas because of the celebration kan 128 anniversary kan Independence Day. Okay, so kaya walang pasok yung mga government offices natin, including schools, kasi pati mga private na mga ahensya, sinegosyo, wala silang pasok. Pero may pasok, di pag pumasok, mayroon pong dagdag. Dahil regular holiday po yan. Okay? Bueno, mga tugang, duman po sa mga kababayan ta, may mga nagkapararapot manong budungan sa disturbing man nga ito ngayang barita nindo na kunyan. 76 million metriko tonelada an niluwa na kan mayon bulkano poon pa ka nakaagi po na Enero hanggang ngunyan. di swerte nga yan duman sa mga kunyan, sa mga nagnegosyo dyan, lalo ngayong marayaman. Pero ngayon, piligro yan duman sa mga yao na kaistararani, mga tugang sa mga river channels. At yan ang bigyan antisiparan. Yan baga sa mga rekomendasyon na nga ni kan mga disaster officials na i-review mga tugang ang satuya na mga mga safety protocols manungod po sa lahar flow dahil po sa pangyayari nga ni na nagtutuga ang bulkan, sige-sige pa nagpaingalo na kuta. Ngayon sige na naman ang karagwang bagatugang kan warning kan NTC baga kasi kan NDRRMC na nagbuga minor strombolian na activity pagkatapos nga igwaning rockfall at saka pyrodensity currents dyan nga sa may pati kami basta tuloy yan na river channels, diba, na bigbubulusan yung Misi na uminabot mga tugang sa sa nasa 6 kilometers na so inabot hali duman sa taas na pustuminambo na mga tugang sinupaya na so halahararom na hampas yung river channel, sinupaya na tinambuna na. Tapos dito sa may parting bunga may mga bulyo man dyan na nagdadala at saka sa basod. These are the three mga tugang sa southeast quadrant na na-identify mga tugang na pigwa para borulusan kan mga PDCs na yan. Okay? Ano na ngayang mangyari? Ating ito dahil pipa kwari. Basta sa initial po kayan, dahil pa yung pwedeng tukion, tamalumoy pa, bago pa siya stable Dahil siya pwedeng kwari yung tabaka kung matambunan load siya nagkakwari. Di ba? Pandua, loose pa yan. So natural, kung may makusog na mapakurang, pwedeng ibulos. Depende sa volume, kan tubig na dumangkuros po dyan. And baka piktar sa baba. Kaya nakaantawis sa Nabagandaraga area kung siya mga pwedeng dumaralagan kung may problema na. Di ba? Anyway, mga tugang, yan po pinaghahandaan kan mga otoridad ta. And sa aga, pagurulayan taning mas mahiwas po yan duman sa boses kang kapalibutan. Mapatabang kita mga tugang sa mga expert manungod po dyan, tanganing mas mapadiwanag detalyado anong mga bagay-bagay ang dapat datong tadaan pagabot po dyan sa may nakadipasit na nakaarungan niya po dyan sa itaas kan pamintisang ang bulkan mayo na pwedeng dumangkuros pababa hanggang sa inyong pwedeng umabot kuning kaso, di ba? Alright, sige, dagdagan tayo istorya. Halo po dyan sa Luwas, Pading Jomar Bien na sa linya. Pading, good morning Pading, please come in. Salamat, Parigmar. Good morning sa mga parantabay. Magayon no nagdigdimar sud dry boy pasiring sa sanggunian panglungsod kan tabako. Ay, kunyan yan. Nailing ko yan.
Pininturahan kan kunyan, sukulor baga kan bandera kan mga LGBTQIA+. Correct. Ano? Rainbow. Nagpintura so LGBTQIA+. Rainbow. Correct. Okay. Dahilan sa Pride Month. Yes. Ini ang simbolo tusog kay City Vice Mayor Glenda Ong Bungao kan suporta man kan publiko sa mga LGBTQIA. Tusog sa iya bako ining pagpromotir kan mga kabaklaan. Na maging ngayang bakla kamo. Okay. Kundi pagpahiling lang kisuporta ini dahil lang ta susog sa vice alkalde. Simbolo ini na iba-iba ang pigagihan kan sarong tao, iba-iba ang sarian, iba-ibang eksperyensya, pero sa katapos-tapos anas kita tao na parareho. Basta Roger. importante dyan, day magbinagla. Correct. Di ba? Para day mawalan ng kaya- respeto ang ibang tao. Kaya, Roger. Kaya naisipan niya na sa ipagpahiling kan suporta digdi sa naunambita na sektor, iyon nagparasulisit ki pintura, device. Okay. Piglinaw niya na bakong gasto kang gobyerno iyan ang mga magayuno na dekorasyon na rainbow diyan, pati na diyan sa may plaza. Kundi ali sa pribadong mga donasyon kan mga iba-ibang persona na dinulokan vice alkalde, mga amigo-amiga niya, ang iba rin, di mga politiko, pero hali sa sariling bulsa. yan. Magayon mga ipagilingon, times ka mabulman. Oo, magayon. Oo. Susog sa vice alkalde na bilang panahon ngunyan o ini man ang kapanahonan kang LGBTQ, magkakanig-usa na midbidon man ang sa indang sektor. Nais kong linawin na ang layunin ng gawain ito ay higit sa anuman sektor o grupo. Ang Faith with Pride ay hindi kampanya upang itaguyod ang homosexualidad. Hindi po ito promotion ng pagiging bakla o kaya hikayatin ang sino man na baguhin ang kanilang pagkakakilanlan. Ito ay isang paalala sa ating lahat tungkol sa kahalagahan ng paggalang sa dignidad ng bawat tao. Ano man ang kanyang kasarian, paniniwala, pinagmulan, estado sa buhay, o SOGI o sexual orientation, gender identity and expression of sexual characteristics. Sa isang lipunang patuloy na nakaharap sa diskriminasyon, panghuhusga at pagkakahati-hati, mahalagang magkaroon tayo ng mga simbolong nagpapaalala na ang ating pagkakaiba ay hindi dapat maging dahilan ng pagkakawatak-watak kundi ng pagkakaunawaan. Ang mga kulay na ating ipininta ay sumisimbolo sa iba't ibang pagkakakilanlan at karanasan ng tao. Tulad ng isang bahaghari, ang bawat kulay ay may sariling ganda at halaga. Kapag pinagsama-sama, lumilikha ito ng isang mas makulay at mas magandang larawan. Si vice alkalde Glenda Ong Bungao, ang talog pa di kay ini Rabi Rice. Magayunon ngaya, halimbawa, maglakaw-lakaw ka, magjaging-jaging duman. Rabi Rice ba kung pintura sa ordinaryo? Yung parang sa katuyupan na ngani na maghaloy da. Yes. Sabi kan, boda, aksidenteng naging Rabi Rice. So primero ninda da pag nagsulisit siya kipintura. So tinaw Rabi Rice. Ngani mapintura ka ki-court. Napuna na Rabi Rice. Kaya nagparasulisit na lang na siya Rabi Rice pintura. Parang kung gabigan, kung kalaligot. Kalaligod. Yan. Talagang man ngayang mapalain ito na iba ng pero magiging magayon dahil mas maghahalawig dahil itong siyempre pag rapres dahil man yan basta na
na oras. Correct. Magiging halawig ang simbolo. Kaya sa iyang pinasalamatan itong sa mga nag-donate. Na medyo ngayon nagkagurulpe. Tabak ang ordinaryong pintura na subinurutasan. Napasubong na ngayon, nag-uros ako. Pagkatapos kan, pinasigundan ko ngayon. Rubber rice pa lang niya. Yata na po na ng rubber rice. Okay. Natapos, pag-una niya sarong bulan bago matapos kasusulisit niya. Pero mga kaskasun sunag tarao sa laog sarong semana natapos itong pagpintura sa driveway pasiring duman sa Sanggunian Panglungsod kan Tabaco. Yan ang report. Jomar Bien, DCGP. Thank you very much, Paring Jomar. So yan po tabi, mga dugang ang development. Mga naglag natong istorya. Hali po dyan sa Ciudad kan Tabaco, in connection po kayo na kunyan, pininturahan man talaga sa driveway pasiring po duman sa Sanggunian. Magayon ang pagkagibo. Rubber rice, kaya pala iba yung kulay ng ibang reflection duman sa picture, no? Okay. Bueno, mga dugang, dagdatan istorya. Hali po dyan sa Luwas. Good morning kay Jen Estola at saka kay Councilor Joey Maristela. Good morning. Good morning man kay partner Joel Bilardo Barameda. Sa kabos ngaya, sa pakakay, wala pa man nga BBM rice. Makabakal na lang kaya sa mga kapadyakas. Yung pwede yan. Pag sa iguanat, taon-taon doon sa nata. Pigil schedule man yan. Okay? O bueno, mga tugang, naman po sa mga kababayan tayo, naglantan istorya. Nasa linya, minabuelta na ang mga pag-iripata sa Mega Force. This time, Joshua James Bino nasa linya. Joshua, good morning, Tabi. Plus kami. Yes, Sir Mar. Good morning. Ayun. Good morning. Marirayang pangimati mo, ha? Napriskuhan, ha? Napriskuhan, ha? Alright, sige, kumusta dyan? Yes, anyway, Sir Mar, good morning. Good morning sa mga paraan tabay. Sa dagdag niya tong bareta, dapat man talaga ipahiling na nagkakasararo ang mga leaders tabi, Sir Mar, maging sa probinsya, syudad o kaya munisipyo din di Salbay. Siguro yan, Sir Mar, kay Governor Noel Rosal, matapos hagadan man niya to nin reaksyon kung ano ang masasabi niya duman sa sabi ka ba na maray man ngayang mahiling na magkaiba ang gobernador asin ang alkalde kan Legazpi City na nagkakasaro ngaya. Sigon kay Governor Noel Rosal tabi, Sir Mar, sa sayang simbag sa tuya, nagaselebrar nga kita nin aldawnin katalingkasan asin siring man ikasisintay-sitting taon kan pagiging syudad kan Legazpi. Okay. Kaya talagang dapat man ipahiling na nagkakasaro ang mga leader tabi, Sir Mar, marirahay mahiling kan publiko. Kung matatandaan kaya tabi, Sir Mar, magkasabay na nanginot sa nangyaring flag raising ceremony kasubago si Governor Noel Rosal asin si Mayor Hisham Ismail asin kasabay man dyan si Congressman Caloy Loria. Kung babalikan bagatabi, Sir Mar, magkaibong na partido ang pinagalian kan mga leader na initabi, Sir Mar, and ngunyan daw nagkasaro asin magkaibahan sa pag-celebrar kan aldawnin katalingkasan asin pagiging syudad kan Legazpi. Iyon, ano daw yan, adi? Sana maging simbolo na yan kan mga medyo renewed na ano yan, paging unidad giraray ka mga Legazpi na ka mga albayano. Correct. Di ba? Para total, para rin man sanang nagtatrabaho para po sa karahayang kang kagabsan, hindi, habang nakapwesto, magtrabaho nin, ano yan, may unidad. Correct. So yan tabi, Sir Mar, dagdag na tong istorya, Joshua Bino, DCGB. Thank you very much, Joshua. Mga dugang na istorya po yan, nali po dyan sa luwas. So yan, utabi, duman sa mga kababayan ta, so mga leader ngayon nag-iribanan na para sa sarong kamautan, pero ngayon so mga suportador si Andrew Lak. Yan ang problema natin. Diba? Okay, Papa Mar,
sana lahat, sana all, mayroong BBM rice. Nasa mga alkalde po nindo yan, tabi. Kung gurano katibay sa koordinasyon yung mga alkalde, mas madali mga tugang. Pag siyempre first come first serve basis yata yan, tapi schedule man, eh di, kung nainot na nakapag-coordinar, mas madali, di ba? Kaysa sa mahalat-halat pa kita. Ngayon po dang. Alright, okay, sige. Mga tugang naman po sa mga taga-Bagantabay Ñato, ano yan, may mga kahaditan sa tuya po ng mga kababayan manungod po dyan sa posible na naman ngayon na pagitaas kan presyo kan produktong petrolyo. Let us wait and see mga tugang sa development kasi ang ano man na mga pagiro, mga factors mga tugang na nakaapektar po dyan sa pagitaas na yan o kaya pagbaba mga tugang, firming kita po ang lugi dyan. Pag nang itaas lugi kita depende kita duman sa pagbakal kan produktong petrolyo na nasa luwas kang Pilipinas. Di ba? Nakaasa kita dyan. So, kung ano man ang mga permission duman, sa parta po yan. Most especially kan sa tuya po ng mga kababayan na dahil pa man po nagigibuan ng paagi kan gobyerno na ngayon mabago ang itong oil price oil deregulation law or magbugtak ngayon ng oil price stabilization fund to subsidize mga tugang the increase sa world na day makaapekta sa baba. Wala pa yan. Day pang nangyayari po dyan. Day pa yan na napiguro ng pero day po pang nahaman. Tabatango niya baga may division. Di ba? May division. Dahil pa nagpaparan sa kimaray mga tugang kumatrabaho ng tul-tul para sa Pilipino yung mga senador na may duwang paksyon, di ba? May duwang paksyon. So mga congressman man, kahit sana naghahalat sa naman. Kaya yan po, nakasalalay po dyan sa Sainda, either of the two chambers, mga tugang na mag-spearhead, although iguana databi ng mga pigsulong na mga ano yan, bills o propestong lockdown na maamyendar kan ini pong oil price stabilization o kaya oil deregulation law na nga ni ngayang sa gobyerno nagiraray ang makiaram. Mararay nga ni ngunyan because of the declaration mga tugang na nasa state of national emergency crisis po kita o national energy emergency. Nagkaigway po ning puder ngunyan so Department of Energy na sa dulon sa mga asimpugulan sa mga oil companies na mag-aprovechar kan pag-aumento kan presyo kan produktong petrolyo kaya dahil sila nakakabuelo ta igwaning kapangyarihan ngunyan ta nasa state of national emergency energy emergency kita. Yan. De kada bis baga ano yan, kang inot baga nga luway-luway. Ngunyan, pigibo na po mga tugang na, saruan na sana. Kaya lang may mga nariparo na dahil pangani ngayon, may nagkapalangkaw na. Yan sa mga riparo ngunyan naman, na style ngayon. So yan sa trabaho hun garo. Okay, so sana, mga tugang, ini pong mga, mga kahaditan ka mga kababayan, magkagawaning magkakanigong solusyon sa mas lalong madaling panahon. Wala tayong magagawa dyan because sabi nga nakasandal kita. Gabos ang pangaipot sa petrolyo, majority pigkukuha sa ibang nasyon. Bako man direkta mga tugang sa Iran, bako man direkta duman, kundi siyempre so mga nasyon sa pigkukuha hali duman so raw. Pigko-process lang. Di pa sa Pilipinas, wala tayong solamente na lang na igwapo dining ining refinery yung shell na lang. Yung iba wala, di ba? Yung iba wala. Kaya instead nga gamit na pang-refine kamahal nga ang buwis dahil nasa na mabakal sa kita itong hamana o yun na po na nangyayari ngunyan kaya anong presyo duman o miniro halimbawa araw kayo ngay ginira binurubumba luminang couch ngunyan ka nagsabi si Trump ngaya may significant na deal na pwedeng mapirmahan ngaya buminaba naman di ba?
Ay, matao to kasubago, may nagpahayag na Depa ko pa yun ang final, Sus Mariusep. Sana magkaururo na kamuta, ang aning din naman kung mahirapan sa mga kababayan ta. Hikaos na. Ay nga, di ba pati, napapagalo ng iya ko. Napapagalo ng iya ko. Ano daw ngayon, no rin matapos ng kanimalasan ta, pangyayari sa buhay ta. Pray hard until something happens. Di ba? Push mo yan, te. Push mo yan, bro. Di ba? Okay, di pa ano, tabi. I think this is all for today. Mga kabayan, bukas natin pag-usapan yung ginagawa ngayon ng Thailand to connect agriculture to education. Yeah. Ayan po, para daw di maputol sa supply chain. Kung paano po yan, bukas na lang pag-usapan natin. Ay, hindi pala, Monday na natin pag-usapan yan. At bukas special program tayo, okay? Sa Indo Kapos Tami, salamat na maraming sa pagkantabay. Sa para mga sa mga nakaibanan sa Bilo na Tropa. Ako po si Mardila Daigibang. Thank you for keeping us company. God bless the Philippines. Happy Pangutuan po. And Happy Independence Day sa kabos pong mga kapwa natin Pilipino. Ingat, sana pirmi. Pag tayong may sakit, gusto natin gumaling agad. Pero di ba mas maiging gustuhin malayo sa sakit? Ang yakap ng PhilHealth, programa ng gobyerno na nagbibigay ng libreng pagpapakonsulta, pati mga lab test. Kaya payakap sa yakap ng PhilHealth. Yakap